Бу манна тыһыынчаҕа 151 сылгаахха Дмитриан туттарбыт балаҕана. Кини биэһон сылгаахха көһөн кэлэн баран биэһон биир сылгаахха бу балаҕан киирбит балаҕана бу. Үс үйэни уҥуордаан кэлбит баараҕай тутуу күн бүгүн да уруккутунан турар. Үөрэҕи сырдыгы тарҕатарга анаммыт саха норуотун дьолугар ытык Тааттаҕа кэлбит Дмитриан аҕабыыттан силис тардыбыт, удьуор утум уруһуйдьут Поповтар бары манна күн сирин көрбүттэрэ. Мин манна олоробун бу, көрөн харайа. Оҕолор сиэннэр кэллэхтэрэ төһө сөбүлээн сылдьар? Оо, дьэ киирэн сөрүүкээн хайаан оонньоон наһаа үчүгэй хайына. Копиятын туппуттара Хадаайыга. Ол кэнниттэн оччо көрбөт истибэт буолан хаалбыт. Ону мин крышалаабыт киһи диибин бу. Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Иван Иванович Попов худуоһунньук быһыытынан ойуулуур-дьүһүннүүр искусство бары эйгэтин хабан үлэлээбитэ. Худуоһунньук сөҕүмэр талааныгар хас биирдии музей көрөөччүтэ махтанар, сүгүрүйэр. Хартыына бэйэтэ туспа дьиктилээх, хас биирдии худуоһунньук били иэйэн туран, турукка киирэн туран уруһуйдаабыт уруһуйа били киһиэхэ дьайар буолар. Ол курдук бу хартыынаны көрдөххүнэ, бу хартыына тапталын, Люция Саввичнаҕа сүгүрүүтүн, махталын биллэрэн уруһуйдаабыта көстөр. Хартыынаны уус-уран айымньы ырыа-тойук доҕуһуолунан ситэрэн-хоторон көрөөччүгэ тиэрдии билиҥҥи кэм ирдэбилэ. Хадаайытааҕы литературнай-художественнай түмэл бу саҕалааһыҥҥа биир бастакынан ылыста. Аан ийэ дойдубут айаары таһаатыгар Дьон норуот көҕүн өссө тардаарыбыт, аныгы оҕо көрүүтэ аҥардас хартыынаны көрөөһүнүнэн кини улахан баайы ылбат. Онон дьэ бу биһиги музей сотрудниктара толкуйдаан, сүбэлэһэн бараммыт тыыннааҕымсытыы диэн бырайыагынан үлэлээн эрэбит. Бииртэн биир хатыласпат кэрэлэр, төрөөбүт дойдуга таптал, үүнэн сайдан тахсыбыт түөлбэҕэ махтал бэлиэтин Поповтар аймах хас биирдии хартыыналарыгар дьэҥкэтик көрүөххэ сөп. Бу буоллаҕа улуу худуоһунньук анала, дьоло диэн. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.